Ари ахәылԥаз аилахәыра Аҟәафон уи авагылара зызуз аиҿкаарақәа ргәы иҭан ҳазҭоу амза аналагамҭазы амҩаԥгара, аха уи аҽны Приморск ақыҭан иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны еиҳа иусаӡымҽыша ашҟа ииаган. Аилахәыра Аҟәафон аԥсоижьҭеи ацхыраара маҷымкәа иҟанаҵахьеит аҿар рнапы злаку хра злоу аусқәа рҟны ацхыраара рыҭараз. Еиҳарак дара лагала ауаҩы ибоит еиуеиԥшым аспорт турнирқәа реиҿкаареи абаҩхатәра змоу аспортсменцәа ацхыраара рыҭареи рҿы. Гәдоуҭа ақалақь уахьналало амшын аҟәараҟны уи аҽны еиҿкааз афотосахьақәа иаҿыханӡа ацәыргақәҵа еиҳарак изызкыз аспорт тематика акәын. Еицырдыруа афотоҟаза Ибрагим Чкадуа иусумҭақәа рыдагьы араҟа ауаҩы ибон аҿар рырҿиамҭақәа. Аҟәараҟны ишьақәыргылаз аимпровизациа зызу асцена аҟнытә иқәгылон аҟазацәа қәыԥшцәа, аха шәҩыла еизаз зегьы рзы ҳамҭа дук иаҩызахеит асценахь иахьцәырҵыз еицырдыруа аспортсменцәа, адунеи ачемпионхахьоу Денис Царгәыши, абокс азы шьаҿа бзиақәа ҟазҵахьоу, ааигәагьы Аҟәа ииааиз Баҭал Чежьиеи урҭ рҩызцәеи. Ахәылԥаз далухырц ахәҭан ирлас амашьына рныҟәцаҩ Дмитри Гәазаагьы, аха абарҭ амшқәа рзы иара Казан дықәгылон, актәи аҭыԥгьы ааникылеит. Иара радиоеимадарала асалам рзааишьҭит аныҳәа иалахәыз зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны иҳамоуп ирацәаӡаны аҿар, абаҩхатәра ду змоу. Убри аҿар аспорт ирҭахны, аспорт бзиа ирбаратәы азы убри азоуп уахатәи ацәыргақәҵа изызку. Иҳәатәуп, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, аспорт хҭысқәа иӡыргатәуп, аӡыргара роуроуп, избанзар, зегьы ирдырроуп Аԥсны ишыҟоу ирацәаӡаҩны аспортсменцәа. Дара роуп ҳара Аԥсны ахьӡ иҭызго аҳәаа нырцәгьы. Убри азоуп аилахәыра Аҟәафон абарҭ еиԥш иҟоу апроектқәа, абарҭ еиԥш иҟоу аспортсменцәа ацхыраарагьы зраҳҭо. Ҳгәыӷуеит иахьа ижәбо зегьы, ацәыргақәҵагьы, аконцертгьы зегьы ишәгәаԥхоит ҳәа, избанзар, иҟаҳҵо зегьы уи Аԥсны жәлар рзоуп, аҿар азоуп. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу ахәылԥаз агәахәара рнаҭеит аҭыԥантәи ауааԥсыра, аҿар, урҭ рааӡара знапы алаку. Гәдоуҭа иахьа ныҳәоуп, абас еиԥш иҟоу аныҳәақәа, ари раԥхьаӡатәи ныҳәоуп. Сара сгәы изаанаго, раԥхьаӡа ашьаҿа Гәдоуҭаа иахьа иҳауаз, нас инагӡахап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара рҵаҩык лаҳасабала иахьа абри Гәдоуҭа имҩаԥысуа ахәыҷқәа рааӡараҿы даараӡа краҵанакуеит. Избан акәзар, ас еиԥш иҟоу аԥшӡара, аспортсменцәа, асахьаҭыхцәа роума, ахәыҷқәа рааӡараҿы ирбо, ираҳауа иахьа ари дара рзыҳәан даара краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аилахәыра Аҟәафони апартниорцәеи ргәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа Аԥсныгьы араионқәа рҟны реиҿкаара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.